Kardom donmarli, nelimen Angtong Ingti. Pini jasemet rat aphan, mate jasemet ke la APHLC kekroi arat aphan, pini labangso alam arjan kethan pon kangtung alam ke lahelo. 17 arni dak Diphu rongsopi along Govt Boys pathu aklam along APHLC akimi keseng ponpo aphuthak, ilitum ko-an manghu nangji ma, ko-an manghu nangne ma, ko-an phere nangji ma, phere nangne ma, halabangso alam pini ilitum klardak pen chethan pon lonang. Triumph of our struggles. No to the mistake. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC pulo tangte. Laso asong ke All Party Hills Leaders Conference pusi chi-irlo. Lasi kechengsi abangke non hetjong keseng pon labangso APHLC pu ahokpet alanglitum kaparjap abangke throk arni, non la Matijong achiklo throk arni si alanglitum ahin pen parjap ponlo. Thik 17 arni abangke lake rat athengno kapangdak. Lahelo ahokpet abangke. Seta Karbi Anglong arlo ha 2019 aningkan pen election thurdun bom APHLC asong lapen non hetjong la 17 arni kapangdak APHLC asong la kopilo cheprek ke. Ladak kosonsi kemanghu hedet nangji ma, labang itum kachethan pon abangke akenangsot, athema ongdung arat atum kemanghu dolo, APHLC pulote kolo abanglo kekroi nangji ke, lama lama. Kolo abangsi ahokpet ma, lapuson penang an arat atum jasemet kacharju mate nelitum aphan nangkarju lapuson ta dolo. Lasi kechengsi neli kethan pon kangtung abangke, laso APHLC, la election thurbom APHLC pen non akimi kaparjap laso APHLC akacheprek lapen kosonsi kemanghu hedet nangji ma, neli isi isi pen than ponpo. Si kechengsi abangke kopi aron pensi keseng ma, kopi akemang pensi keseng ma, hala ilitum chethan dam lonang. Lasi 17 arni kaparjap alanglitum APHLC pusi chipulo. Halaso kaparjap labangso aron ke lake ha ningkan 1860 aningkan, 1860. Ha India amahang thekthelang. Areng kelok atum, British atum dak India adet along dobom ahut, akai ahut si labangso aron pinchong pon, labangke Societies Registration Act pu do. Halaso aron ateng pensi non het kaparjap atum abangke lake halaso aron ateng pensi kaparjap dunlo. Pulo tangte athepi alam abangke Societies Registration Act pen keseng asong an abangke lake election abangke thurdun longlelo. Political party pu abangke chipu longlelo. Alanglitum keklem longji abangke lake toklang ahin kachingvai, katarlip, education pulo, lapen ason kaprek kaprek kopine rat aphan kopine kerap, charitable activities halahei hui abang klem meji, lapen la rat chari pen akaprek ason an halahei hui abang alanglitum klem longji. Sitame rat chari mate political activities, election kethur pen kechenglok, election campaign pen kechenglok ason ke alanglitum ke klem longle, lake klardaklo. Seta ilitum kedobom APHLC ha ningkan 2019 aningkan pen election thurbom APHLC, non Sar J I Kathar kejapon bom APHLC abangke lake political party. Labangso a party amen kachethap damji lake ha Delhi. Halabangso aron abang ta kaprek, lake Section 29A of Representation of People Act 1951. Pu labangke ningkan 1951 si labangso aron ke kapinchong. Halaso aron ateng pensi amen thapji lapen election ta chepate dunji. Lasi jasemet lo charli longle arat atum abangke laso alam kachini sungkrung tahai. Seta amutpi kachini nangji abang lahelo. Tumi tumi dikhet kaparjap labangso APHLC asong ke lake election thur longle. Labang itum chini nangpo. Latum abangke lake campaign dun longle. Alanglitum keklem longji abangke lake toklang ahin kachingvai, kopine katarlip alam, lapen kaprek kaprek kopine rat aphan alanglitum aning keme pen pine kerapji ason do, pine kachirungji ason do pulo tangte lahei hui klem longji. Seta rat chari asong ke lake man un-e, political party ke alanglitum ke man un-elo, election thur longlelo, campaign dun longlelo, keklemlo pulo tangte alanglitum aphan ingsaipo lake. Hala halo chini nangji abangke. Seta ilitum non J I Kathar sir kejapon bom APHLC abangke lake rat chari asong lo. Ilitum abangke election thurdun bomlo. Lapen non kevangji lang thurlang. Lapen ilitum abang campaign adam longji, ilitum ke lahelo, ilitum asai angdeng lo, rat aphan kethan kemum ke. Lasi la thedung akacheprek do, dak manghuhedet nangji. Athema ongdung atum kemanghu abang lahelo, mo election apor nanglelo pulo tangte, la non het jong kaparjap amaiphu abangke James Hanse pusi pulo, alanglitum kaparjap halabangso asong ta ilitum amen nangchonghudundetpo bo, nangcheraidundetpo bo, mo election apor ke itum manghu hakpo bo, kolo aphansi jok nangji ma pu, hala ke nangtum manghu nangne. Election apor abangke APHLC pu nangkeklanglo pulo tangte lake J I Kathar sir kejapon APHLC la-ansi klangchotpo. Non James Hanse kejapon, non kaparjapon APHLC pu abangke klangdundelo lake. Athe alanglitum ke rat chari asong, matangte political party abangke kalidetlo. Ahum kaprek kapreklo lake. Lasi ilitum kemanghu nangji alam ave, lapen kaphere nangji alam ave. Lapen non adunthu alam abangke akemang alam. James Hanse kehai kejapon, tumi tumi dikhet keparjap APHLC, alanglitum rat along kapangdak abang lahelo. Kadokave song kedo-an, rat chari asong pen kechenglok, hamphang along kedo-an, lo charli, jutang asong, lammet asong, dhorom asong, kadokave chingrumpet pen ilitum Hemprek apharman chesong nang pusi kipu. Seta alanglitum akemang pen keklem abang kaprek. Chingrumpet nangpo halabangso asong along amatsi J I Kathar sir aphan kasorsa dak abangsi litpik. Ante alanglitum pangrumpetji pulo tangte kopisi non APHLC aphan kasorsa pon nanglang ladak. Lapen kadokave aphan pangrumpetji pulo tangte hala kedotang asong amen enthuvoi phaksi kopisi keseng thu nanglang. Dak abangke ilitum arju meme alam mandetlo. Lapen dothulang, Karbi Anglong Autonomous Council arlo elected atum lapen MLA atum halabangso kepangrum along kopilo kedun nangji kenang do ke. Lunsing Molsing pen kechenglok dak Dorsing Ronghang kehai ta do, lapen Surjya Rongphar kehai ta do, penang an elected atum dak do do. Elected atum ke lam kaningje nangji, kachesongdun nangji ke dak council arlo. Ha Guwahati Secretariat arlo, konatma elected atum kachingvai ahem arlo, haladaksi kachesongdun nangji adim, hadaksi kehang kasarlang nangpo, haladaksi ilitum akemang aphuthak daksi lamthe chipidun nangpo. Seta alanglitum abang keklemthu abangke non dak rat kachingrum alongsi ladaksi hangdun rong. Ilitum kedun un-e adimsi ilitum ketoidunlo ke. Ilitum apharman kachetoidunsi ha House arlo, Secretariat arlo ningjedunlo pusi ketoidunlo ke. Haladak abangke ningjedunde. Non labangso apor ahut non pinpur pon nangkokpo, non ha Delhi, non alom Jantar Mantar along dharna kedo. Amarsing Tisso kehai ta haladaksi arjaponlo. Alanglitum ke BJP alongsi do. Te BJP asong ke non charibomlo. Jakong alongsi dolo, ruling party lo. Alanglitum ke Hemprek kipiji atum ma kehangji atumlo lake. Kaita labang ke thedung akarju, thedung a-question lo la. Hemprek kipi nangji atumsi pini abang ke Hemprek hangthurong. Te komatlo pi gente? Alanglitum laso ajakong chepharang thekthe, rat aphan kepamanghu, nelitum ta jo kachesong alongsi dolo pu lake isi ilitum aphan pamanghu aphan chot. Alanglitum ahokpet si jongsi Hemprek apharman si kehanglo pulo tangte ha House arlo kachingvai, elected atum kachingvai ahem arlo along ningjedunnon. Lapen alanglitum ningjedun pen jongsi sorkar atum jongsi kroikre, kachari atum kroikre pulo tangte halabangso asong kedo nangji kenang avelo. Pini laso ajakong chepharang haihe ajoine si pini ilitum Hemprek kelonglerek ta lata ithelo. Non kedamtang an MP, MLA pen dak MAC kemantang atum an komat abangphu si Hemprek kehang pen longledet ajoine arpu pen chethanpet pu komat aphan lo itum theklong ke. Ave, theklongle. Pi apotlo pulo tangte aning aklong pen kehang kalidet apot. Arpong turpring Hemprek kehang kalidet apot. Netum ke lamthe chipidunlo, longte longlo, longle te longlelo. Ne, kehang jongjong. Longlok te longlok, longle ta thangthelo. Halabang ke kehang jongjong lo ke. Seta nangvekji pu atum abang lake. Bidi ko-an ma kedo, jakong ko-an ma do chepharangji. Seta halapuson angthek, ahokpet kehang angthek abangke ilitum theklongde. Lasi donmarli atum non James Hanse kehai non kaparjap-pon non hejong tumi tumi dikher kaparjap labangso asong ke lake Hemprek apharman chesong nangpo abangke lake rat aphan isi kapamanghu aphan chot. Lapen kemanghu meme alam abangke dak BJP atum det le dak anung kedo kali. Congress atum ta do. Non het kaparjap labangso asong along Peter Tisso kehai ta kongchun bang arpu si dengdunpo, alangli ke Congress along klembom abangphu. Pulotangte BJP lapen Congress atum chelangking si pini APHLC asong aphan kekroi arat aphan kepamanghu abidi abang non klembom. Dak lam kachethan parnuk thuchetlo pulotangte ilitum long lamthui. Kopi apotsi ason klem nangkoklo? La chethan pon lonang. English atum pen isi kapalam thedam do. If you cannot convince them, confuse them pu. Karbi pen chethan damlo pulotangte lake, komatne aphan nangli pakroi un-edet pulotangte pamanghu hak oi. Komatne aphan pakroi un-e pulotangte pamanghu hak oi. Lalo abidi abangke pini BJP asong atum Karbi Anglong arlo jasemet pet ke Karbi arat aphan alangtum kapakroi un-e angdeng nangleroklo. Athema ongdung Karbi avote abangke APHLC alongsi vangbomlo pusi nangbatbomlo. Lasi BJP asong atum chechini-etlo. Karbi avote ke ilitum ke ongdung ke longdundelo pu abangke BJP atum chechini pamelo, Tuliram Ronghang kehai ta chechini pamelo. Lasi halaso a-Karbi avote longdun un-e pulo, longdun un-elo pulotangte ilitum pamanghudun nangpo pusi non akemanglo. Lasi CEM akehai non Tuliram Ronghang pen chenglok Team Karbi Anglong atum tangka maha kadokave rapdunsi James Hanse akehai pen kechenglok Peter Tisso akehai atum pini rat chari asong kedotang, APHLC kedotang amen en pensi puthot 17 arni Matijong achiklo puthot dak Karbi Anglong arlo parjap thulo. Laso pensi non rat aphan un-an abangke kapamanghu ponbomji aphansi non klem ponbomlo. Non abangke labangso alam arjan along non ke kirip alamthe along pali damlonang. Mohejong kecheng along neli than ponlo, APHLC asong la hini dokok pu alam aphuthak manghu nangne pu alam ya peklar pon-etlo. Athema aron kaprek kaprek pensi keseng. Isi asong abangke lake rat chari mate political party pulo, isi asong abangke lake rat chari mate political party kali. Alanglitum ke election campaign tangho, election kethurdun tangho, hala abangke klem un-e pu neli paklar-etlo. Voiphit seta labangso amen pen kapamanghu hedetji aphan lapen rat along kedam kethan kapamanghu longledetji aphan kopilo tong ne klem ponpo ke, laso alam abangsi itum non than ponpo. Jasemet abangke neli kachiningri kangtung abangke James Hanse kehai pen Peter Tisso kehai alanglitum aphan pini ke ingsamjin pensi pulo. Alanglitum amethang aning chirui pensi labangso asong ke chepaprai nangpo, chengsi abangke. Jongsi labangso asong chepaprai pre lapen labangso asong chepaprai pre anta kalilang. Alanglitum rat chari alam than ponbom, political speech pibom. Lapen non rat chari asong APHLC asong aphan non alanglitum pen sorsa ponbom, putotbom pulotangte alanglitum aphan ta case file nangkokpo. Aron ateng pen ingsai nangkokpo. Athema alanglitum keseng asong aron pen angtan si alangtum ke kekaplo. Laso apotsi case ke file nangkokpo. Lasi case file ke aphrang alanglitum aphan ke ingsamjin pen chiningrilo, labangso asong ke chepaprai nangkokpo. Lapen anparta me non rat chari asong atum amen kethabi ke lake ha Delhi pu neli than pon-etlo, hala abangke apor nangkok. Lasi prapjin pen keklangpo, ta itum chonghong nangkok, hala keklanglo pulotangte ilitum kemanghu nangji lapen kaphere nangji athai ta ave, non ta kemanghu nangji athai ta ave, seta mo nangklang thulo pulotangte, amen kethap ketanglo pulotangte, la abangke thirthip khangjang apot dak ke kaphere nangji alam ke thangta avelo. Lasi neli thihek pen kipuji pu abangke, non labangso APHLC tumi tumi dik het sengdet pu ajoine pen abangke Karbi Anglong arat jasemet APHLC aphan kekroi arat atum abangke manghu hedet nangji, lake ahum kaprek kaprek. Ilitum kedobom APHLC ke angsong si kangjari, Lapen tumi tumi dik het keseng asong ke lake dak bus ason dak lake aber longle thaksik kakong longji. Pulotangte isi kacheprek do pu alam si neli pudamlo. Pangbar pu alam kali, sitame kacheprek do. Mo election apor abangke APHLC pu keklanglo pulotangte lake ilitum asong si klangchotpo. Akaprek keklang un-elo. Halahei lo nangtum ning the chibi nangji abangke. Lasi choningrilo Karbi Anglong atok ano APHLC aphan kekroi rat kedo-an atum sitame kapherereji aphan lapen kamanghuhedeji aphan. Lapen anparta me ilitum asong ke kethirtanglo, Karbi Anglong atok ano anta ilitum ke songja keparjapreplo. Polling station angdeng along ta ilitum songja keparjaptang dolo. Lasonsi a constituency tin, non MAC a constituency tin ta keparjaptang dolo, LA tin ta keparjaptang dolo, Central Committee ta dolo, ilitum ke chechini thailo. Lasi nanglitum kahumri nangji athai ta chechini thailo. Apotsi dak kamanghu nangji athai avelo. Lasi nanglitum meeting do nangji, mei do nangji pulotangte methang methang arong along APHLC asongja, po songja pidore apot dak charjunon, birta enpon pen le mei along dunnon, anpar ke ilitum kamanghu nangji athai ke avelo. Lapen non anparta me James Hanse pen Peter Tisso kehai atum laso APHLC amen en pen political speech mate rat chari alam, politics alam alanglitum rat along kethandam, lapuson karjulong mane a video pine dokok pulotangte, laso abangke nelitum aphan nanglo-ikdetnon, ilitum case file nang, case pidet nang, alangtum aphan lake aron ateng pen lake ingsaipo. Si don marli atum, labangso alam arjan peding un nanglo, Karbi Anglong arat manghuhedet nangji aphansi lam ethe the ni thanponlo, nangtum sitame laso alam ke chinipon pamelo pusi neli ningtheponpo, pini alam arjan keponvetlo, kardom.